Kitaani tallimanngormat anorersuartorsuuvoq. Apeqqutaaginnalerporlu ukiut 50-it qaangiuppata taama anorersuakulanerulissanersugut. Naatsorsuinerillu nutaat naapertorlugit akissutissaqarpoq. Vi kan gå helt ind nu og sige noget om, Assersuutigalugu Kalaallit Nunaata kujataatungaani sila qanorpiaq issanersoq takusinnaalerparput. Aajunalu nunatta kujataa pillugu nalunaarusiaq erseqqarilluinnartumillu takussutissaqarpoq. Vi får simpelthen en kortere vinter. Sivikinnerusumik ukiusalissaagut. Kujataanilu tamanna iluaqutissartaqarpoq. Eksempelvis betyder det jo en længere vækstsæson. Assersuutigalugu sivisunerusumik nunalerisoqarsinnaanngussaaq. Ilisimatuulli siallertarnera aamma misissorpaat. Som vi har set i år, at der har været en meget tør og lang sommer. Assersuutigalugu aasaq manna piffissami sivisuumi panernarssimavoq. Sivisuneralu ajornartorsiutaanngikkaluarpoq. Nunalli panernera ajornartorsiutaasimavoq. Nalunaarsuisut nutaaq atorlugu siunissami qanoq ikkumaarneranik paasissutissanik tunniussaqarsinnaanngorpugut. Kujataanilu aasaanerani panernersuaqaqattaaqqissanngitsoq modellimi takuneqarsinnaavoq. Qanorliuna ililluni ukiut 50-it qaangiuppata silap pissusaa ersarissumik paasineqarsinnaasoq. Nøjagtigheden i det, vi prøver at fortælle her, den er jo naturligvis Eqqorluinnaqqinnaartumilli paasissutissiinerput soorunami silassamut aqagumoortumut sanilliullugu taama ersaritsiginngilaq. Arlalitsigulli misissukkagut qularnaatsupilussuupput. Aammali anorersuartarnerit. Modellit naapertorlugit anorersuakkajunnerulissaaq, Tunumilu sakkortuumik tamanna malunnaateqarnerpaassaaq.